Rohingyar murubbi ókkol, Rohingyar báiyain ókkol, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Toi ehón añára pablik hísabe kissú social mediar mazé Rohingyar hálot ókkol dekíra. Toi Rohingyar hálot ókkol, Rohingya koume de asé, Rohingya koumolla, Rohingya koumor hók aníbolla boóut dóilla solla mocára gorí, boóut dóilla fathi ókkol banaiyóre noiya gorí, 2025or mazé arbar noiya gorí Rohingya koumolla ham goródde héndilla kissú social mediar mazé dahá zar. Toi yíanor babote kissú mocára dibolla fori pablik hísabe fura Rohingya koumor miyonttu házir óiyi, onora fúnibo buli acá gorí. Aziya 16 tarík Julai. Toi ere becá beci baár decóttu, muhájer kemottu, dóilla bodóilla fatir nam diyóre, ki nam buli hoó, komiti ókkol banaiyóre, Facebookot lekédde dahá zar, YouTubeot tulédde dahá zar, statement lekíyóre, ki nam buli hoó, duniyaré zanadde yíano dahá zar. Arkanor mazé Rohingya hótom ói giyói, duniyar agamata Rohingya koum micári dol micári boni giyói. Eto bosór baade bore aijjó Rohingya koumor ham goijjá no, yían noiya gorí bore Rohingya koumor hók loibolla, Rohingya koumor rait loibolla, aziya aiyóre de asé, tará de asé, ki nam buli hoó, duniyar miyonttu guzara guzuri goródde yían dekíra. Onorá noni 250, 300 guruf, baáre beggún fúfong ói mili zuliyóre, statement tuliyóre, Mog bagittí, ki nam buli hoó, Mog bagi loi tabbek walai, Mog bagir uzu oñul dahái di, Mog bagi loi bazi mataiyóre dustiana kuwalai, Mog bagittí hók maggíla de. Náki no? Ar mottom militari loi gom kuwalaiba, militarir fúañti fúfong óiyore, baade Mog bagire hóraf hoiba, Mog bagi loi fúfong óiyore, militarire hóraf hoiba, ar baade de asé Rohingya nojuwan ókkol Arkanor mazé, ki nam buli hoó, Rohingya koumor hókolla buli, ki nam buli hoó, self defense goródde, híinolla ducconi goríba, onorá niki Rohingya koumor ham goródde? Rohingya koumoré endilla goríyore zodi onorá duha dóde óile, endilla zodi Rohingya koumoré suk bandiyóre, ki nam buli hoó, Rohingya koumoré borbad dóde óile, ar de asé duniyaye Rohingya koumoré 33 mullukor mazé sára diyóre Rohingya koumoré ador adde muhábbot goré, e pablik bái, Rohingya pablik ókkolore, iínoré di no faribólla, iínoré ducconi goríbolla, onorá endilla juta, misá, fokkor, edún mamala goríyore, kiyólla edún dorfor ódde bazi ókkol? Há? Enkella goródde. Onoráre clear gorí félaiyi noni, 13 Julai 2025or mazé Arkanor bútottu Rohingyar Tonlere fatiye clear gorí félaiye noni? Fosa honnúa, saf honnúa, fosara honnúa, saf honnúa. Clear gorí félaiye noni ebbare? Aijjó hom no more né? Aijjó hom no more né, koumoré duha dibolla? Ar bar noiya gorí ibá ki cúru goijjé de? Miyonti uggúa ki nam buli hoó, November or mazé UN Assembly r mazé uggúa boirok óibar asé Rohingya koumor. E boirokor mazé zaiyóre ki nam buli hoó, Rohingya koumolla kissú duniyar miyonte hotá hoibolla, Rohingya koumor holla añçibolla, endilla kissú master plan gorór falla. Kiristanor zohát hoiya koum ókkol, Kiristanor dalal ókkol, Kiristanor fonottú thiañ loiyóre háibolla, zindigi bór tuáñra zindigi endilla zargói diri, ekkán bála ham goijjó de hoçé asé. Suke dahái do, fura Rohingya koume Kuran dóri dóri hoi faribó, tuáñra ekkán Rohingya koumolla 2012 ottú cót cót fati banaiyóre ekkán koumor faida goijjó de yián aiyóre koumor miyontú zanai do na, yián faida goijjé yián hoi. Kiyó hoó de Argentinar kuthótte hoó de, ki nam bóli hoó, Min Aung Hlaing ore dóribolla hoó de, order bair goijjé. Hontú Argentinar kuthóttu. Yá Amerikaye Min Aung Hlaing loiyóre dustiana kuala, dustiana kuala rua. President Donald Trump sábe Min Aung Hlaing loiyóre tejarot gorér rua. Tara tara bái bái ói giyói, tuáñra Argentina kut hoçé giyói. Onorá de junusait, ki nam bóli hoó, Rohingya koumore junusait goijjé bóli hoó, Amerikar diyóre elan gorí. Ende de asé 20,000 fat ói giyói Rohingya koumore, e junusaitor kes ibáre de asé kengoriyóre hótom gorí Min Aung Hlaing ore basaibó, Aung San Suu Kyi re basaibó, Rohingyar gaar uore kengori fili, Rohingyar gaar uore fili diyóre de asé, Mokor gaar uore filiyóre kengori Bormare basaibó. Ar bad zate Bormare zate Arkanottú, Bormaye eri diyóre Arkanottú zate noli giyói, yá Mok loi dustiana kualar. Ebola de asé ki nam bóli hoó, Rohingyar sairgúa fati boniyóre de asé, Mok maribó bóli hoiyóre statement tuli, yá uggúa fitna cúru gorí diyé, Mokor dalal ókkol. Kiyólla engori de? Ó Rohingya pablik báiyain ókkol, úñciyar ói zogói. Aññí onoráre barir mazé ekkán sempol diyóre hotá hoóir. Barir mazé hoiyúm de. Folostinor mazé duwá fati asé, mochúri fati. Eggúar nam óilde Fata, ar eggúar nam óilde Hamas. Hamas zibá asé íba Israilor lorai gorédde yá. Fata zibá asé íba de asé, ki nam bóli, Abbasor hókumot hoó de íba ar yá. E Abbasor hókumotoré duniyar mazé honikka no mane. Íte uggúa fáciki boni giyói. Íte uggúa Yuhudi Nosárar dalal. Kiristanor dalal. Beggúne hoi fare, duniyat kiyé hoi fare. Mohor sóiyi feti gelli. Ehón Amerika óite, duniya óite hotá hoódde hár loge? Hamas loi. Yá, yá, ó báiyain ókkol, murubbi hozorot ókkol, pablik hísabe mocuwara uán didde, añára pablik báiyain ókkolore honnán. Arkanor mazé ziyán serak zoler, yían óilde Rohingya koumor serak. Yíanor mazé zeddúr faro eddúr tel diyóre serak yíanoré tifa rakó. Incáallah, biiznillah, Arkanor bútottu enkelab toiyar óiye Rohingya koumor. Arkanor bútottu 13 tarík, 2016, 9 Októbar lóti 13 tarík Julai 2025 foijjonto fura duniyare Arkanor mazé Rohingya koumor toleré sámma asé de yían, Rohingya koumor de asé, self defense goríya fati Arkanor bútore asé de yían fura duniyare zana diyé de no ni. Onorár hotá hone fúnedde bái? Kiyólla koumore duwa dor? Arkanor íbare onorá de asé Rohingya self defense ore hótom goríbolla, terrorist banaibólla, statement liki liki duniyar agamata zano de no ni. Sóuddir munafek ókkol, Allar ducmon ókkol, Rohingya koumor goddar ókkol. Aijjó hom no more onoráttu? Onoráttu aijjó hom no more? Koumore naitte bagi goitte, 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 goitte refugee camp man ekkána gorí cánti óiye. Yar refugee camp ot ar uggúa uindora dibolla ar bar cúru goijjé. Yíantu refugee camp ot maitte, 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 ki nam bóli, hoddúr luksán goijjé. Gorí bade yíantu ekkána gorí thánda mikká óiye. Yar bade de ar refugee camp ot uindora dibolla ar uggúa cúru goijjé. Ekkán camp bála gorí no fare bazi. Te onorá eddúr óile buzí faijjó bóli acá gorí bái.